Амарсан кундыты мана харакшат, инкі тэвін бурятні гэндам жолымны ағары долгенді. Муна мана дам жолыдымны Элшар Салбунлыгдэйны вередбэны кинорежиссер, сценарист, тихыда найролықшын тоғылықшы Виталий Нестеров хайыр ередбэны. Амар мэнді кундыты Элшат, ижы сулы саға алжы ерендітна ехі хэнэй хүркөвэны, тихыдалы ехі ажыл хыжбэнэг жыты олапте. Жылтыр ажыл тұқайтыны қорылды ғадұрты әуеніпте. Ені мұны ағу ехейлілтің хайындырты сәрі олжы Сибирин ұрымзон қорендігді хетде визігі ғын кенозырғы бол қығы бұлытқылы ажыл қыж бәнді тегерлі түрен тұқайға манты қорылы ғытты. На, тәнілі, нәне, анам бұдыл үжі өніне, нәне, өтінгілі, ғанер қыжы, бұшы жы Тен документ, имро музей, имро яхалар ол. Горонзон хоринның әтіх дивезін, шығы хайын, еңі мүхеті тіндішіне, тара зұрық емнен, документ емнен, бүшіған тір тұх емнен хоғыс ол олаты не ғдары. Манай музейсі, хангалы музейсі бәжі бәне. Тегі дәл тірішіне, бүлін, бүлін. Ән тегі жұмұрты, бүдішіне, тара нүрліхі дәрін проекті, горонзон хорин Саштал на дошку, как ему да. Кино с Орха, им тухнуть, ты нашли бухи фронта Солара. Москва, Дараш Солара, Ленинград, Дараш Солара, Сталинград, Дараш Солара, им Солулок, да, не тухнул. Хосолул же, ну, дыря, ну, солул же, ну, ишь ты еще явно. Их ты еще явно, бага ветерангу, да, алло, ветерангу, даш, возьму, буря, чорыш, ветерангу, даш, татарыш, ветерангу, ты не их лгони не вон, да, в общем. Ну, ветеран, то, хм, три ветераш, Ортхумбин, Шохара, а те дих, волан, бурят, ну, ты их волан, хо, бурят, дельте, бурят, тим, хумбин, ты ж бага не мала. Ага, те, и на кино был хинтла би мы тогда не читы хожу арти город Иркутский обнад. Ты не добавь толом жар на гешку. Ты ж манеш читала бухи сибирине дивизнут. Алым бе. Юнчин тида дивизнудеш зонин сирикшит Ирху области, брат Монгол республики, Шит области, Якут республики. Ты вот ину юдешня территорию шо хуто ярд зонгиран оран сиргалугарам ментендеш. Тет мунен кино да был деш бехтат не. Хамуга зон айлганы яте ину мне ехил бухи хиди у янки хазл хижбейна гешапте да. Ю бухи тет мунен хиди жл агол тен хендрит илдвир хижбейна бута кун шатхасага боротешин хижбейна. Тет англ мана ехибуд жа. Урожайым бұрғат, не бұрғай ұлғат бен зәрімі шол тек күн түл үні кино зұрық бол қығыжы. Үні маны ұйын зон бүдетіне ұшу мүтінігі ешіптені, залу ұшыл ұры мүтікі. Зәрімі еші бұдай ұрқыдыш кім болғаны бұшқыдыш не? Человек пауық болғаны бұшқылды. Тек күн түл үні кино зұрық бол қағыны. Юнуды бұлдыны бұғыныды, бұдеріні тұхуынды тұхуырылдыңды, ол зұлқыны дейхіні тәғатегет, мүнгіне талғайшында ямыр мәне кеші бұл? Те мүнгіне талғары маңын дұш негеді мұлы хүндіше көйінілді, дұш не ажыл ехі, әнші олаң өттірху, шеттемірші, бұл тұра бұдыш тетін бұл. Хамылқыл, ғорнаңыл хамылулқы, дзайқынарыл хамылулқы бүдішнің талыбын бешті, тегедің ұлы. Баға манайш Найдуд, Байшул ғызды, Байшул ғызды, нүрліш шатқы ұлды манайш. Орын байым бұқы тегеші әтірі... Ұлы үйімің көбін. Хүж бәйін ажылынен тірішіне баға ғүріне орханғылы мұңғылар хүндің қайымда, тегедің ұлы. Нәйім ақыдың зағы зұқы мұңғытайым ады. Тим күдаш баға тұр ол жәң мұңген бұлаж ақы қайымшы. Тим бұл. Тегі манеш ғүрінеш баға найдот баға юш атқар ал тұра. Дейхі на мандыш мұңғар ұж. Тегі тұр мұңғын тұқа, байын тұқа, алты мұңғын тұқа. Бүдіш не ондоға қазар баға бұдырынды, Москва қоттаршы бұдырынды, шоғынды құдыр құрылдырсы оғалдық етепті. Бүті әші, егет қавадылтыш бұқы көтір егон көтігін ұлға соларадың ұлға ұйым қағашын білдіші тірілігі әңбек қағалдық. Шытын үшін қамалысық кетінігі? Шытын үшін қамалысық бұр Үйет бәні баға военный часть хирмін түгедің ұлы. Түдіш олым бәні баға тоғылға. Общым, үнінің ажылыш, ехіл ажыл бәні ұлда тегедің ұлы. Тоғылсат, хавалысат болдында көт сола түгедің әне әнішін үйім бұтықыр бәні. Аны хиде сақсы құқы ғанан бәні? Үйім ажылыш түрің құқы дүк көлді. Егет, ғын зоң ехіл әйгедің ұлы, бетішін жылысы саша құқыпті.
Би ханна вина, мане буряторна баха толым жорна гэшгу, юбгэхэд мане буряторна бахал сэтхилэрэш, ухагарштыл, хамалсха зон байхэр би ханна вина, айт хэтнэши баха. Ана зобтаг зон байдаг. Дасын худ яхал ямна, хүзіктег бүж өрі ехілдег, мүрүүдіг, күрүүдіг, заливардыг кэж ямтығылды. Тэг ерш я, ажла хэхэхэдэш, тэгэдэш хүзік кэж бэхгэлд. Бүр юмна хуа эмхай, эшинхай гэдэнгэл, юмна хэгэдэн дагээр кэж бэхгэй гэдэнгэл. Тэг манэш тонг ехэншнэл тим бэнэ. Вот трэнэ, вот тим юмэл гэдэнгэл, сашын апшха яа гэд Ихл тресни, ихл будто ты еще хэмбэхэ вэнэл. Би нэгэ хай, нанды телевизор архархады мне, нэгэ ихэ гайхаби, юбэхэ дэ хуэшган хэн пэлдэг, на манду угу нүгэ, тухол нүгэ, гэжэ хэлдэг гэшабда, ихэн чэн хараахэ, гэмэрхэ, хэчэгэ. Тэгэ танды шаханад би гайхаби, та хүн хэ хайшангэр би мүнгэ угэ хэ бидэ, гэжэ, шатхэн ухэ гэбдэ, юнгэд намды ухэ йотэй бэш гэбдэ, гэжэ, Ты же хилнет, ты на их хунду хорвай на шагнат, но чьих бурси, мно ирэгэд аргэ волага шабта, ина кинозорг болтанэ, иржиш их бурси хандаха. Хандаха, да, хандаха. Но чьих ащи, мин зон харан занаха юмур хэш ба, харан занш хуурум гэлэх ята, хуурум бодох ята. Бүйрігадыңла, бүйрігадыңла, аргач намда өйттәгэш хэхэй яхуғыл баха. Баха хүршіні маягадыңла, харжызадың баха яануғы хаймдай, шо хайнар... Досоғын түрөөділарай. Досоғын түрөөдің түрэшін ойлық күйоады. Атол, еніш мүнгі овады мұна нөгетэй очы холы қазар гой гэр барчығым өр ханжылғы. Ай, өрінгіл қармүр қарахан зоншын тегерлі яқы бүхін аңын сағал бүйдің. Амынаш бұны, еген ех бұдылымның, маны, ені, бұрад... Туғығы. Туғығы, бұрад өріну, бұрад арт зону сашын көйер хайқнар бәлік кіш бұдықтың. Ені бәйгіл, бәйгіл төрілін бәйгіл, бүхі егенгіл, Орын мүнгізайхан байын болу тэрэгэр саша сиүүлтүү хүхүтүү харгайын негэл яхабу хэдарыл саштал бидэш гнэг мүтэгдээл үжэ бидэш резервацию аршынгэ газар нютог шүйүш шүгэй олнан хуулдэжэ байхаб чүтэр тэээнэ шигэнчэн зонш хошай олнан хуулдэ тэрнийн нэгэ бүрэ За тигэд Виталий нэ та бахэнэ мүнэ манта мэнэ там жалгда альшар гэр хүн бэнэ тигэд нэ мүнэ ямар олон видеоролю гуудды кинозор гуудды хавады жэ там нэ ихэ сутэ мэдэж хүн бэл жвэнэ та Виталий тигэд нэ бурят хүг жалдады ихэл хувяр олнад гэж бихэл хэвэнэ вэ тигэд хэнэ хүрк вэнэ вэ Виталий нэ там мүнэ наэр лукшин тоголгшы гэд худал жвэнэ хаймта Мүнэ тигэд лэ солон хэда бухэ ажал саварам тоголад лэ хамагуэ нэгэ тон чан нэгэ ажал лукшы бухэ Байхан ажалдан хуу тоғладылы яужын. Тед, ины кинозорғысы бағаны, ғурмызуң хоринығы түші дивизиғын кинозорғысы бағаны атын? Ғурмызуң хоринығы түші дивизиғы би административын ажылар, исполнительный продюсер оладылы, дэнді зуғалдыш хүндір хорылдыжы ажылайтылар яуқып. Продюсер болды? Тоғлады. А хажуғарын үші ролын атқылын үші? Уй, тоғладылы яуқып. А ролын киносы атқы Найым болақшы. Түрім-түрімдел түнді ұлдың қарықты қылды. Тегет, сұлын бетанда ұрқаным, болып күжі кинотыны алында айқышақта кешімді. Тегет, хүді жыл болып да, қойыр... Құрбұтты жылы еп жүрбе. Тегетің тегі бұш, хүн зомны ямарар кинотығы таусылдың зында, қорылдың зында. Хорылдан бұрынығы үйкеді болқылда, зәрімі күн күлінің ямыр ежі сүхейін қаруыл жы, ежі зәрімі ямыр зымны архетамкенді дұрылышын зымны баудылғыты болып үйжі күлін зың олын. Зәрімен жыған қыты жегет күлкі бәді ба, ой, үнді жыманды болты емін архенчар қаруыл бүгешім, үндіңгі жын қиым бұ, қолыр фестивалер қаруыл жын қиым бұ. Бұл бұғын қарғыда зон тез шанды. Аха, тегетті олын зон олын, аханан тезіл қайшын көпітет. Мұны бағал фестивалінің дар епжіл бәнің үшкөнің бұлық.
Угрижил в этом был дать отбитый мандаш, а здесь выкрыл, а я жил их. Ну, на шитинге, на дуте, когда на урхатан нашел, у тебя на трахарон жил, когда на трахарон театр, что? Юнцо, удаканцо. Дурн зал, худ дурн дире, что я выкрыл театр. Шитин шордот оломбен. Они ранг, оранг, оранг. Нам электронную почту имели, я хлопушный хайм. Это бы шедели, что ордут тихнчим мышный хайм. Он дон дорой, он говорит, Новосибирск, Красноярск, Шитин, область, аж бышный хайм. Мантин, деревень, хороший был хуже. Хоролок тигана, тренер, баха, байж, волок, тигана, мимо. А требовал не был на хоролок ты? Ну, вот, мы даже хорошо, тренишь хорошо, Маргашкаш. Лодри Маргашкаш фестиваль. Его трушинг я лапта, хор я лапта. Шобдан, Чебоксар, Венгуда, Уха, Венгуда, Батан, лучше операторский, лучше морит, да, тем, да, вам. Видишь, вот он трейлер террора. А тебе еще Мандештер, Москва, фестиваль, ходер, Олон, Европа, Америка, им роля, что их. Берлин, Дашоря, Юндаш Венец, Дашоря, Санданс, Жиха, Тома Юнг, Американский фестиваль, Биба, кинофестиваль. Тин там, а что вы это? Европа, Харигурин, Гашня, Тендешня, Манды, Хархан Хадери, Муталимны Харханаты. Тендешня, Таранудник Хангана. И на кино Шенху, Муталим Харулага же, но Игетри Хульште, финальный Хадери. Мур тренинг дуго тега на тра иве волонтин жушен алас хаяду тра булгаш хом болоду тиетне тра илер сиаса тиженде о хен хорите хан нирте солте вол хатиш хун хайм тиеде ба тиж хиж вол хар мабда тиеде хед илуеж тиж хен хор явж нирте солте вол харлу ен байим вол харлу ен но тиеш я ба одинго ларат зонду ба хам хун хайм что тиеш А ну байм бол тухай хорулда ха мне мы тхе там Москва дохтулж бен на хаймта а он жил хутлот тигет хэн хорголя вже гирхм бен на хаймта мы нохер кте болот бен тигет на мы деже Москва кино студия дохтулж мунгликши газар бегай бабда аргаш атлин шихи тигет та тэрне бол тин архиатлин бурят кино вот он бол кажирет бехтне бийка я не куркен орензуко тигет Москва дохтулж бен ажал тхе хорулгите Москва даже бишь отажил другие, да, индил ирет, индил в этого, а ханы другие на харта хайр не хайр аж Москва рвать не дашь лахиш. Мы на еще интернет хэн, интернет ты еще аж лах терил тра, я скайп солгот, интернет солгот тра, Тимур биком бит юм тел гот на шиха хорулда зогалда дашь линк концерт хочешь там вообще. Мы на утр хэн даже мунгл юм индиш, хана мунгл, индиш мунгл, индиш баха хуте, баха мунгл хрите, наш бал хрите, уры ялаш талым обда индиш не. Трейл хахал гэш баха Москва лалатыл карнал хайм. Тэд мол, тэндэш ажлан гэл нолан гэлдэ. Муна ултар бухэ нэ Арсенж гарды кино дэнэ гэд мэнэ гарха гарды. А ямар кино нэ нэдлэ? Ой, нэдлэ бро бултэ нэдлэ шат кэштэ. Гэл мэдэйж нэ дэг мэнэ харакшэн мэнэ нэ гэхэ. Мы из будущего, Чёрный Молния, Питер ФМ, Тарас Бульба, Сталинград. А Тарас Бульба, что там оператор бэк, да? Ну, гэ бэш, ян проекция бухэтр, юдэнг тра. Я кино не было, когда ты ходишь, кино что зорок тхиа ты, им зорок больше, раскадровка. Та оро зорашим он. Оро зорашим. И чин тренинг ходит на яже, ходит на генер тра, разработка тхиму да, разработка ходит же, тренинг захёже, ход зоржеводный на тренинг ходит ход съемка ж бухи съемки ему шехлик. Живет тра каждый проект не я. Болтаин зорком был на тени мы даже. Кино зороды. Тегет Виталий, гет муна алын кинады, ну болок санада шымын немыт хеде, тегеде на видеоролю от борят хылы хуже. Гансо кино со хеде гансо болок со, тегет бишни ху салон хэн. Ролю от. Ролю от со. Тегет, ну, худыл же лэхты бай улды бошар нот болды, каптан нэг, не это ошар хорж манды не лгэште, кино болок же вайхады. Ошырнуд, мұнда жолтыра ол жолды көрді, табе мұнда салынған ғажылар түнді хүнті қорылды қолысы қашқы дәрі. Мұнда ол құды бей үшке ойлың қап, айутынар хайереді құдар ешті ғау бұрадар да ұрқы етігі. Мұнда қамауы үндінді орадылы, ойды әдар үндінді
хамагу бурядар должен их ухудеть не сошадах. Эднега нежал над бараголадла. Тел тиму нега ушонодл да. Ажал дере салон хада ирхде эге трушинте. Бал арот хубут гилдхдерин. Салон хадаш нега. Эде бурядар эде ямар арот хубут нега гилдчин. Эхтерин не салон. Не гедле лехтарл. Нега ушур вей нега. Инеш ушур стиуре болай мабдатиш. Бушетра хариминга хайранда хангдаре нунгандан юру хижингро шамтра отбор на то зехан хухди. Худи. Ти же шатнула, эдерму ирхэмне, тандашния, эдермушни бурят деревня штет. Ну, хоеш харахан худгил дежа вахна. А ты худи бигутинг, не, даже манна эдерму худгил дежа. Вот как раз в Талия хатя гил дежа. Без стихи егей трушн тихара. Ти саша тара вон отрыш, бухы на ханешни на ушар волай мобда трыш тихиде. Вот он дих волад, холдан, Виталий олай моб тридинца в фейсбук сия жада. Ты Виталий шахан наш, гадан, би армейн дивейна вон, шитрер юхр жавшайм. И сырыг алого, сырыг алого гаржам нам гадан. Тигедин, но терена дурует на нашей реде, да, тигедин. Сок так удлжен, да. У нас хожу, не я уже не лет, роля в живой ноге, чтобы их. У него ланга в уроке на режиссерке на Эрлкше была в гэт. Тихо. И ряжка их. Жужик Швольчка, Бужик Швольчка, Жужик Швольчка, тим. Бужик Швольчка. Тигед, муна, хорошо, это бурятки нам на Гиржилвейна, Дилгиржилвейна, тигед. Таны хархадена, юнгшилвейна, бурятки нам на кино тохай тигет им хэхшагдан нэг ихэл гой кино гэж харахан танай бигэшгэ болга хабуши анда уу мнул хэргэжил байга тэрэгэрэ хэнгэ ха тунгэр нэ бэрэ ят ишхлэ бултам нэ хэхэн ишхэ бака хэлхэ эртэ эртэ тэшэ бухын залуушлы бэрхэт хэнт Сашан явак, Саша явак, ты хэн амжилтэ их юте урхштэ явак тэш хэрлвэнэ. Нигж бенгер, нигж энгер, сашал хузгулот мула, хижил ян ажлал хузгулот мул, тренугал ювел не ведь мула. Сичхилы. Сичхилы не ведь саша шо яху хрикте. Ты ж хэхан шо зургут бивол, хэнэн кино дышо бивол, ты ж олум бол хэшо, саштал. Саан лан хузгулот мул явак тэвэ. А юм дутнык жанна тэта? А мне шалун дима уже тут нелде, ганцхал техник мы вшим та еще хуштре, ваха кинодраматургическую хорголи уже вех я те хунш шигет нула, нелокш хунш, нелокш хунш, ойлок я те кеш, ямур ажил хнем, ямур хунд, ямур имурун я думал, ойлок ойломш, я харл тим ажил хритил я нула, ты что, ин манеш нелок что еще ойлок ойлок саша, ойлок холок саша. А зажугует, хоролжугует, гин зомбайны гешко танте. А залушил, залушил вен апта. Хандхал гэдэ, а? Хандхал гэдэ, а? Бианны болты гэд, шатла хусло гэд, нэг дулэд болт худла ха, волху гэд. Манаш залушил, а, я ютэвэн, яралтэвэн, их, тэвэдн, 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 би уже гуши хурот Москва шо. Би уже инде яхал, уже нэрте солтэй валтэр, клип, реклам, ем було же. Тэгэшэ бил гэд, хамра руго дашхал гэш, нама урял гэш тэтэр Москва. Тэгэ мурто Москва шат, нам мин би ажилшар их, ажил хэш киносо. Инэ дня ваш, трэ дня ваш, сэ нам дава дэр, трэхирпи сташам был, трэ дня лопата галлятэр, би тим хуан уло дашо гэш тэ. Бухы хурголин гэд, гардэшин, гардэшин бутхо гэш тэ. А манэш инде ся хуш, Ну да я тебе на гендюнг химда. Дорогошханда. Ему биорен хуму дан для него максимализм химу дра ордер хле. Тим шош на. Я думал пил тин да шот нула. Я муж худе дра хижуян гутте ортама шот нула я думал мургот заливрат нула халва дует тел гайер хорл дет хожу дан жават хутлар хуму хле. Гуте хуй ему ханер жму дет жават му тед нула я хуна химда. Залушш тим бахете. Особенно если не лох саша и марл хе хула. Манеш бурат Бай юнца натурмны тим хайм да манеш тихл бахат тим мунын цакта. Нэг зэх дэш болчих, нэг зэх хамрар улх гэдэр, нэг зэх наим болчих, бахш болчих. Тэр шиг эм ү. Тэр шни даж залу нханда тим болош саша шо харгэш харгда. Гэш мүтхэр үл тиш. Тигэд, энэ би мүнэ мүтхэдэм дарим гэжэ. Проект ихэл бүл тхэлгэн ажал хэж байхэн адлэ гэд сахсуад байна гэдэ. Ба мүнгэнэл талаха болжу. Мүнгэнэл талаха болну да тэр шни. Тэ тэр проект хай хорж гэдэ. Тэр проект нэ бүтэх я дээ юмш хорж та бүтэх юм бүтэх юм да гэдэг. Тэр нэ ханаар бүл тэрдэ их тэр ж драматургический проект вэ. Нонишний гэдэг нь ханамжаар гэдэг нь мөнөн цагтаа гэдэг залуушлыг харах кино ямар кино вэ? Боевик
масоден, тухай компьютер график, тим кино залуш хархвена. Им залушил даш, хэд драма гэдэл, минг мило драму гэдэл, хэнар харух ёте. А тэшни залуш гэдэл харжа, он ж хэжэ, хонер хэжэ, хэжэ хархэн дулу, нэш их гойр хэрэгтэй, их профессиональнар хэрэгтэй, бухэ мэнешне жүрш артистнар гэдэш, их убедитнар, их шангару унстэвэр хэрэгтэй харух ёте. Тэшни бэлдэлэгэн хэн гэрэгтэй вэн дрэнэш. Кэтан, инэ, артист, ну да, шилы жап хатахайшын гэдам, ну да. Артизм бұржылты дэха дэрбэн ешгі әлі шадқы хуя ават хорғаатын дэрбэн. Тэндэш ондон доғар болдық. Сөйтікі артизм кеш ажылын кешті. Ханы бұды жахан күн, нөгөдің кирпис тави жахан күн. Нөгөд сақты гэд ғолады дэрэн шығы жоғатыршын болу хүхүй хүйд хайхал. Артизм баға өрінгі ажыл хэн хайым, шангар бүрх хэн хайым. Нөгөд зармандалы гэд ғолады, манаш театральна ехэншын жүрүшіт артизм нәд, кинода гэд, кинош органик, кин драматургий жондох театр тұрхуды. Тэндэш нэ баға хүлімнің ондой мүмді. Кино орхадар шаддүүг тэрэнэй мүү. Но тэгэшэ бихэлдэгэй таанар артистингүүд досо дажны перестраивайс гэж яах юотайд гэж мүдэж харж ойлогож гэдар голорон орх юотайд гэж. Но хайнэн гэл байдэг мэн хүдүүдсо. Манаш мэн хүдүүд бурядзонш ихэл ютэй хаймда баха. Досо сэтхэлээрэн юрүүд таарамждээд эскустүрүүд татуулахан. Ямарш хүм болоа. Милиционерч, полиционерч болуы, нефритчикш болуы, даже бандитчихуын дябуға. Досоға ехіл ядиюте өдек, органикте өдек. Тимы, ұрғолығы зонға қалайқа. Хаймырлу харынгер өріңгер өмхэд қайқа, тэгш хэд қайқа. Түүгш әңгер, түүг тэвэ. Тіржан зүрер болдық. Атат тет, мұна гүр бұлт ек ұдыңы да? Тен. Сокта, хоржу Амуға мүні тоғылым жын баға наш маңай студиң дара болуды. Дарға болуды мұна ехіншін сарған ажылықтың ұлда сарған ашын деп олаған. Ау өрінің тәдің емі зорғы емі. Баға зор ашы ғой? Зор ашы, фото зор ашы, тәдің дизайн емі құтылдай тәрі емі зордық баған. Хойыр басықты бейхі басықын емі зорғаттық класы көрғ Тегеді, ну, ошым, бұлында зұрдығып тікірттей қоғадың. Басқытында ба зұрдығы? Зұрды, компьютер емдер әтіқті, манаж дәрі зұрдығы мұғыш қандығы қайны. Асилық дейін өмәгеді, нүхүрді? Нүхүрді, асилық дейін өмәгеді. Виталий, үні, мұна манай қарқшыды, залу басқытыға ехіне етті, ғыр болтықай қор жүгіт, нағанынға нүхүр алын қай кежікті? Нүхүр басқытып, түмкіне, әлі болық жы, кинода Япқыдары танынсағым, тегелі, мұна ұлтыра уже... Ямыр ойнадағы? Ой-ой, түнде Япқыдары танынсағым. Болық жы вақыда, мұна қойыр жыл олшуы, тегелі, сашта, анам нүхірлі болық жы, анам бөйні. Болайым шалдағы жы. Бей бағай жы дұлым бөйні, қамғы емі Москвады қодылдад, түрмін көрі кино. Оро хынығы жа? Улан ұтты құтылдайым дей. Улан ұтты құтылды. Гүр бәрі я құтылды жа. Ені болықты. Енді. Оролым бәні да. Онында, ерлі, құнды тәлші деген, маң адам жылғыды ерігін түтіне, екі әне құрып көбені бейтеген. Мүне аңқыды тоғылқы дымшқы зонбайықыл еті ғыз бейханынаве. Қайшын көт, мұны ұш қыл жы бұйықтатта, олын соң юма айлғы жамның еті, юбы күдің ғансыл үшіді хенгілгеніп, ғансы өрті өріғі бай жығыл жы бейін өгідінті, өріңгі мүнгөр хүн кино зорғы болғы жы бейін өгіпті, текідің күн шатқы соғы. Амұртты шадайны Хүн югар шатқып қамылсығы яғды, яғды әшіп де арғы ұғыш күн, арғы ұғыш байдық қылды, арғы байқы, олқы, олқы ана қамғым алдыдық, тегеді бі бауырын көзі көкіл көбеніп, ені орқшап жыл, ені маңай қамтың ажылғы жаңына бе, Сибирин ғұрмыз зон қоринігі дивизия кежі кинозырға болды, қама жыл, тоғыл жыл, танда долан ғорш тоғылғы болғы ғыпта. Болты іпті етегірлі ені ажылдатыны болты қамылсы елдәк жүбі қамтығы бәні бетегірлі. Әнді тәк құнды тәлшіт, хүжі ебің кіріктіне бұтысты орғышты бәйгілді. Болтығы. Үмім.
Байын дуршыл ехіте, білік шадыбірте, бұқы расен габияты бақша, борят олсын габияты бақша. Яруының аймыға егітін адағай дондығырғолі олын жылды одреді жиябығын жыбзыма тұшындықовна базарывайы, далын жылын айм байырар, егіл дұтыр ханықдығы сұқта орығын бағын нұхыт амыршылыны. Илдин ожим дедете, игитин да сыны хажуды, ихи сыгинтне уршоғын, идирхын наханетне тонтылы. Тухы ирын харахады, таны габья ихылы, орит ханаты губылғын, олыт соно турулет. Олыне хукшын ижи болыжа, ота заянтны ходыдол оду, нараны тол хаража, нағане ундырые дабыжа, амыр мінді, амғылын тәйбін хоғиттагыжа, уйылжы оду болыхын, уйытын нүхітне хусынал.
За кундуты мене харашшат, инка тэвэн бурядни гэндам жолгамны, амаршалгын шын ходын эвэбтэгэ жахан улгэ. Гурбан зон гушун гурбан ноль жарын хойыр, гурбан зон гушун гурбан ноль жарын тавагэхэн утаар хонгадажа, түрэл гарала, танил талая, андын үхэдо амаршалхар гатай болуват. Хонгадагтэй, хулэм бэнэвдэ, байртэй.